Kada tinan Eskola Katólika Sagrado Coração de Jesus Becora sempre realiza atividade Semana das Artes iha ámbitu selebrasaun Padroeiru Sagrado Coração de Jesus ne'ebé sai nu'udar mahein ba eskola referida. Semana das Artes hanesan atividade estrakurrikulár ida ne'ebé sempre realiza kada tinan, ho objetivu atu hakbiit estudante sira-nia abilidade no koñesimentu iha desportu, siénsia no arte. Atividade Semana das Artes sai ona kultura ida iha Eskola Sacrosis, tanba bainhira atu tama ba festa Sagrado Coração de Jesus nian, eskola ne'e sempre realiza atividade Semana das Artes hodi envolve estudante sira hotu, hodi bele prepara sira-nia mentalidade, no mós enkoraja estudante sira atu bele hatudu estudante ida-idak nia matenek sai ba kriatividade. Iha ámbitu Semana das Artes ne'e, iha kompetisaun oioin mak hanesan kompetisaun koru, dansa kultura no modernu, kulinária, desportu, kuis Bíblia, diskursu, moda no kompetisaun jornál parede. Estudante sira ho entuziazmu organiza ida-idak nia klase atu bele kompete iha kompetisaun sira ne'ebé mak iha hodi bele sai manán-na'in. Atividade estrakurrikulár ne'e envolve estudante sira hotu, hahú husi eskola jardín infantíl to'o iha ensinu sekundáriu, ne'ebé mai ho ida-idak nia ideia inovativu hodi espresa sira-nia talentu no kriatividade sira. Ho atividade ne'ebé ke iha katak Semana das Artes, katak desportu, siénsia i arte. Durante fulan ida, ami hala'o ami-nia atividade sira-ne'e hodi hahi'i hana'i ba Sagrado Coração de Jesus ninia loron ne'ebé sai nu'udar mahein ba eskola ida-ne'e. Atu dehan, ami hahú loloos ne'e husi 2014 to'o agora. Hahú foufoun ne'e difisil. Difisil tanba iha inisiativa ne'ebé ke tenke presiza buka esperiénsia, hanoin seluk ne'ebé ke iha. Maibé depois de ami aprende, aprende, aprende buat lubuk ida ne'ebé ke iha, ohin loron ami bele hetan katak loos duni atividade ida estrakurrikulár ne'e importante tebes liga ho atividade ne'ebé ke iha. Ezemplu, siénsia sira ne'ebé ke iha, labarik labele aprende de'it teoria iha klase, maibé presiza prátika mós iha liur. Entaun, durante fulan ida ho balun baibain hanesan ne'e, ami la'o ho atividade sira ne'ebé ke iha. No ami sente katak, hosi atividade sira-ne'e suporta tebes labarik sira-ninia koñesimentu, sira-nia abilidade, sira-nia dezenvolvimentu kona-ba aprende, iha prosesu aprendizajen ne'e rasik. Atividade lubuk ida, ezemplu hanesan kultura ne'e nia, desportu, hanesan voli, basket, futsal, ne'ebé ke iha, ami la'o, i depois liga ho arte nian hanesan dansa kultura, fashion show, ho buat seluk ne'ebé ke iha, ami la'o, ho kanta sira, solo vokál sira, ami la'o, i depois siénsia sira hanesan kuis Bíblia, diskursu sientífiku sira, no mós spelling bee, soletrasaun língua portugeza ne'e nian, ami la'o, no mós jornál parede. Liuhusi atividade Semana das Artes ne'e, tulun tebes estudante sira, tanba bele fó espasu ba estudante hotu-hotu, hodi bele hatudu sira-nia abilidade ne'ebé mak iha, no estudante sira mós bele fahe sira-nia esperiénsia ba malu liuhusi kriatividade ne'ebé aprezenta. Liga ho atividade partisipasaun estudante sira, estudante sira di'ak loos. Katak labarik, ida-ne'e mak foin ita detekta katak loos duni labarik sira hetan teoria de'it labele. Sira presiza prátika. Labarik balu kapta sira-nia aprende ne'e liu diretamente di'ak loos. Maibé labarik balu presiza ne'ebé ke apoiu liuhusi prátika sira hanesan ne'e. Entaun, ami prátika espozisaun ne'ebé ke iha ne'e, liga ho manuál ne'ebé iha. Manuál ne'ebé ke iha, ami foti manuál ne'e, haree ho buat hirak ne'ebé ke iha, ami prátika. Prátika loos liga ho, haree ho sasán ne'ebé ke mai husi indústria sira-nian lae, mas sasán ne'ebé ke mai sasán lokál. Ne'ebé ke nakfilak ho prátika ne'ebé ke hanesan ohin espozisaun ne'e, ema hotu sente, inan-aman mós sente kontente katak ida-ne'e bele apoiu duni labarik sira-nia kriatividade, liu sira suporta tebes sira iha parte sira hanesan ne'e. Ami-nia planu maka ne'e katak sasán hirak ne'ebé ke iha, ka programa hirak ne'ebé ke iha ne'e, ami nafatin kontinua. Ami sei la para. Katak ami hakarak atu fahe mós ba eskola sira seluk, liuliu ho eskola katólika, eskola públika, ami la taka dalan. Ba sira ne'ebé ke mai husu programa hirak hanesan ne'e, ami nafatin suporta. ami apoiu fó. Tuir situasaun ne'ebé iha hanesan. Mensajen mak ne'e, atividade Semana das Artes ne'e importante tebes ba estudante sira. Ha'u husu ba estudante sira atu hotu-hotu hola parte iha ne'ebá. Tanba liuhusi atividade Semana das Artes ne'e, estudante ida-idak bele motiva nia an, hatudu ninia ideia inovativu ne'ebé iha, no potensiál ne'ebé iha, hodi nune'e bele dezenvolve sira-nia an. Tanba ne'e maka keta lakon tempu, estudante sira keta lakon tempu atu aprende, aprende, aprende. Hosi aprende maka prátika hirak ne'ebé iha maka sai lisaun boot ida ba ita, hodi dudu ita ba sai dalan ne'ebé di'ak liu, hodi serví ba rai ida-ne'e. Estudante sira kontente tebes, tanba liuhusi atividade Semana das Artes ne'e, sira bele aprende buat foun barak husi sira-nia belun sira seluk, liuhusi kriatividade no ideia inovativu sira seluk. Sente kontente, no sente di'ak tanba bele aumenta ami-nia abilidade aprende, no halo ami-nia koñesimentu aumenta barak, no hetan esperiénsia barak husi eskola. Importante, tanba importante tebes, atu nune'e sira ne'ebé ta'uk, i sira bele hatudu sira-nia mentalidade iha ema barak ne'e katak sira mós bele. Parte atividade dansa kultura ho kanta, solo vokál. Kontente tanba bele hatudu ema barak katak ha'u mós bele. Husu ba profesór sira atu promove nafatin atividade Semana das Artes, atu nune'e estudante sira tanba esa koisa bele kontente tanba bele hetan esperiénsia barak husi eskola ida-ne'e. Ami husi estudante, ami partisipa, ami sente kontente, tanba bele aumenta tan ami-nia koñesimentu kona-ba atividade sira-ne'e, no mós aumenta ami-nia esperiénsia kona-ba atividade sira-ne'e. Liuhusi atividade Semana das Artes ne'e, fó benefísiu ne'ebé di'ak ba estudante sira, no mós eskola tanba sai modelu ida ne'ebé di'ak iha sosiedade nia leet, inklui tulun tebes estudante sira hodi deskobre kona-ba siénsia iha ne'ebé sira aprende iha sala laran. Atividade ne'e hahú abertura ho selebrasaun misa hamutuk ho estudante sira iha loron 31 fulan Maiu, no remata mós ho selebrasaun misa iha loron 28 fulan Juñu tinan ne'e.